Ia, ia, ni bula vinaka. Au kila sa balavu beka na gauna ni sa rogoca tiko ena domo oqo. Matai mada vavinaka ni me vakayacori na koto ni sere oqo i vale. Ena noqu loma ni vale. Na matasere oqo na Kalokalo Cavu, e tekivu sara mai na 1970s. O na raica tiko oqo na koya sa lewena tiko na gauna edai, na raica tiko oqo sa oti mai ga na e rua na kena lewena. Au beka ga kei Jone. Ia, au sega ni biuti iratou ira na kena vo sa mai semati qo, eratou tamata makawa tale ga. Na veimatasere eratou lako, eratou a vakaitavi mai kina. Ia, meda lesu tale mada ga na vuku ni sota edai. Au vakavinavinaka na vei iratou na Viti FM, na ratou lako qo mai vale, na e mai katona na sere qo. Matai ga ni sere na keitou na lagata qo na Sa Iko Dina Ga. Keitou a lagata e liu na matasere na Kalokalo Cavu ni Koromakawa. Qo dou qai na vakarogo tiko na Viti FM, na Vosa na Wa. Ena kena qaqana dina ga koya lako qo. Vinaka vakalevu. Sa iko dina ga. Au a rogoca na domomu ko Kaci. Sa iko dina ga. Ni sa domomu sara ga au rogoca. Sa iko dina ga. Domomu ni kacivi au. Domomu wale ga, domomu e duna. Au dau gagadre tu ki na domo koya. Meu bau rogoca nomu kacivi au. Domomu wale ga. Me bera ni kacivi au. Domomu wale ga, domomu e duna. Au dau gagadre tu ki na domo koya. Me bau rogoca ni vei au.